Nimuvuge neza mutitware mwewe umugambi. Sambani kwino kuti tunarengedwa pamakaplani ya Mulungu. Mukinyanja tunarengedwa pamakaplani ya Mulungu. Twaremewe umugambi w'Imana. Tunarengedwa pamakaplani ya Mulungu. Hano dusomye ngo barotabarenga kuti uko turi biremwa byayo. Icyabegana wabwire aya menzo ni kuze wewe nekewe iwe naine twaremwe n'Imana narengedwa ndi Mulungu. Turafise rero iyo twatanguriye sopli na community na turafise niyo tuzohereza agenti na community tasilizi itanguriro 2006 Genesis chapter 1 Imana ivuga Mulungu agambana turembe umuntu mu ishusho y'Imana. Turenge muntu mu kifaniro cya Mulungu. Twaremeye umugambi w'Imana. Narengedwa kabaka uko usa mwamene muoneke ukureha mwamene ulinganira ukungana mwamene ulinganira waremewe umugambi w'Imana. Narengedwa kabaka plani ya Mulungu. Amen. Twaremewe tunarengedwa umugambi plani w'Imana ya Mulungu. Imana Mulungu niyo yakuremye, ndiye anakulenga, niyo yagushizeho, ndiye anakupakako ukureha wamene ulinganira ukusa wamene onekera ibyo ushoboye wamene upaliza Imana yabiguhaye Mulungu anakupasira kubera umugambi mufiseko. kabakapla nioma inayo Kuko bituma mwebwe mushobora kuvuza igitari yeti kukoma kanisa kuliza banju ubundi ugasanga ntavyashobora. wino upenda sama kanisa Ico gituma ushobora kuririmba yeti kukoma kanisa kuimbia ubundi ugasanga ntavyashobora. wino upenda sama kanisa Hari ukuntu twaremwe kuli mwamene tinarengedwa Imana yatugize. mwamene natipangira Abashima Imana uko yabaremye muvuge muti amen. ende bayangu kwa Mungu wamene Muvuge cyane muti amen. ukamema nini amen. Haleluya. Amen. Twaremwe n'Imana. Tunarengedwa ndi Mulungu. Imana yakuremye ntiyihenze. Wamene nakulengera sana ziname. Nimba uri mugufi ntiyihenze. Ufupi sana ziname. Icyo nagenda kubwire Chamaifu nikuze. uwakugiriye nabi. Wamene nakusikia zoipa. Ntiwaguhenze muri mubi. Ni wamene nakuna makuti ndio oipa. Yakubariye kwengene gasa. Anakuza te ona wamene chone. Kwengene kareha. Ona wamene ka fupikira. Ngwe ivyo vyiso. Ona vimeso. Ngwe ubwo buguru. Ona vimendo. Ukuri kose. Wamene uliri kuri waremwe n'Imana. unarengedwa ndi Kandi Mulungu. Imana ntiyihenze. Oto Mulungu sana ziname. Icya kabiri Chana na tu. imaze kuturema Kamene natirenge. yaciye ituremera muri Kristo Yesu. Anatirengera muri Kristo Yesu. Hari abantu Imana yaremye Kuri bamene Mulungu anarenga. mugabo batararemerwa muri Kristo Yesu. Kwamba bakalipo engedwa muri Kristo Yesu. Batarajyayo. Bakalipo ngenabo. Bataramwakira. Bakalipo muranira. Ijoro twize Bayetina kuzira. hariya muri Yohana 12 Yohana chapter 1 verse 12. abamwakiriye bangahe? Bamene banamuranira. Abamwakiriye bose Bamene banamuranira wowe. bahaye ububasha Anapasa mparo. wo gucika So sanduka. abana b'Imana. Bana ba Mulungu. Iyo rero Gati. ubaye Wakara. umwana w'Imana Mwana wa Mulungu. ukaba umwana akijijwe Wakara mwana wa ukaba icyaremwe gisha wakara kipangano tasopa. ukaba uwahariwe icyaha Wakara wakurukirwa ukaba amategeko. uwakiriye Yesu. Wakara wolandira Yesu. Imana ikigukoresha. Mulungu amamo kusenga. Imana irakeneye Mulungu afuna kugukoresha. kusenzeza. Cyangwa se tukagira mvuge Kana mfisho befuno gama. Imana yaturemeye Mulungu anatiye gukora kusewe ibikorwa shito byiza. zakuido. Imana Mulungu irafise ibyo yakuremeye. ainachamena na kulemea Mukoreshe kuta
kugukoresha. Haleluya. Muri kano gatondo n'Abana bifurize ngo umuntu wese ari hano yifunze gukoreshwa n'Imana. Yifunze gukoreshwa n'Imana. Yifungisha gukoreshwa n'Imana. Hariho ibikorwa byiza Imana igomba kugukoresha. Haleluya. Muri iki gikorane waje hano kugira ngo Imana iguhishurire igomba kugukoresha. Umaze iminsi ari tuyoreramwo bidahesha Imana icyubahiro, ariko uhereye none Imana igira igukoreshe. Uhereye none hari iby'Imana igiye kugukoresha, hari iby'Imana igiye kugutuma. Haleluya. Haleluya. Kubera nicyo wemewe. Waremewe gukoreshwa n'Imana. Waremewe gukoreshwa n'Imana. Haleluya. Ngomba kuvuga isengesho numva mu mutima. Saba umuntu wese w'urwaruka ari hano arisubiremo. Haleluya. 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 Kubera Imana igomba igukoreshe. Turi ngaha mu isi ku bwawe. Uri ngaha mu igukoreshe. Igenda kwaturireko. Imana igukoreshe ibikorwa byiza. Kubera inganza gucanga waturekera isengesho. Iri sengesho nawe urisubiremo. Numva rero iduduriza mu mutima waje ku bugingo bw'umwaruka. Haleluya. Tugomba turisengane kandi turisenga mu ngomezi, kandi rirababako mu izina rya Yesu. Turatanguye gusenga. Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndagushima ko naremewe umugambi wawe. None Mana kano gatondo akira ubugingo bwanje. Akira ubugingo bwanje. Akira ubugingo bwanje. Ndemeye gukoreshwa nawe. Ndakwihaye. Haleluya. Ndakwihaye. Koresha ibyo ugomba. Njyana aho ugomba. Haleluya. Ndakwihaye. Imwemu yanje. Imwemu yanje. N'ubugingo bwanje. N'umubiri wanje. Ndabiguhaye n'izina rya Yesu. Amen. Ndabifurije gukoreshwa n'Imana. Hari ibikorwa byiza Imana ikeneye kudukoresha. Icyanyuma twabonye ibyo bikorwa Imana yabiteguye kera. Kera utarabaho. Kera utaravuka. Imana yari yarateguye ibyo gukoresha mu bintu bitandukanye, haba mu rusengero, haba hanze y'urusengero. Imana yabiteguye kera. Umugisha yuko Imana yakuremye.
kama kaplani ya Mungu. Nicho gituma Satana tugwanya. Ndiye kifupa Satani. Nicho gituma Satana kugwanya. Ndiye kifupa Satani. Arazi yuko. Asiwakuti. Womenye umugambi w'Imana kuri wewe. Gati wasiwa plani ya Mungu kuri. Wokonona byinshi mu bwami bwa Satani. Unaongeza mbili mu mfumo wa Satani. Yesu amuhezagire. Mungu akudali. Ni byiza gukorera Imana. Ni chapu ilo Ni byiza gukoreshwa n'Imana. Chapu ilo Ni byiza kuba mu mugambi w'Imana. Kugira ngo ushobore guhagarara neza. Muri iki gihe Satani yabagiriye ishavu. Satani abakamiye inzigo. Kuko mwebwe ibyanyu bizogarukira kure. Satani yarabyanga kugira ngo abagarukirize hafi. Bituma abazanira amashakashati kugira ngo ntibugere kure. Ariko naho biruko n'ubukana gatondo turabifurije kugera kure. Imana izobageze kure. Imana izobageze kure. Iki gikorane kikubere visa na kukugeza kure umugambi w'Imana. Wazemera umugambi w'Imana. Bahungu bene data, turabifurije umugambi w'Imana urashikeko. Bakobwa bene data, Imana ibashyize kure mu izina rya Yesu. Umuntu wese ari muri kino gikorane turabifurije umugambi w'Imana. Ntuhobye Yesu, ntutegereze kuko kuba hano kwawe umugambi w'Imana. Kandi ubuzima bwawe n'umugambi w'Imana. Ujya muryango wavukiyemo n'umugambi w'Imana. Uko kuntu usa bijyanye n'umugambi w'Imana. Uko kuntu ureba bijyanye n'umugambi w'Imana. Imana igukoreshe mu izina rya Yesu. Imana ikurinde kuyihombya. Ni byiza gukorera Imana. Turabifurije umugisha w'Imana. Turabifurije gukoreshwa n'Imana. Umuririmbyi yavuze ngo ni byiza kugukorera. Indirimbo tugira turirimbe twishikane imbere y'Imana. Ni byiza kugukorera mukiza wacu. Niryo shikanwa shikanye riranezera. Haleluya. Ni byiza kugukorera.
bugingo icyo kintu kivamo akiri ubugingo bwanje ndagisaba neza mu kiringo guhumije nk'abariko barasenga haleluya kureze kubabyishimira Imana imyaka isigaye yawe imyaka yawe isigaye tugomba tuyihe Yesu haleluya nanjye ngiye mu mutima nongeye guhitamo imyaka nsigaje ngomba gukorera Yesu hari ibyo wategereza gukora utakoze hari ibyanya watakaje mu bitabereye ariko kano gatondo ndagufitiye mesaje y'Imana Imana ikeneye kongera kugukoresha Imana ikeneye kongera kugukoresha agomba umuntu azumva neza wamene ambera bwino naho yobumwe olwakakaye umunsi cyangwa mukaba mwese olwakale wose yumva yose akabwira Imana ambera kuta angapero kumuza Mana ati Mulungu babarira nikurukira hari ibyo nategerezwa gukora ntakoze kurizamene nzofunika sebeza hari sinasebeza imyanya nataye kuritawe amene ninasohoye iki gihe cyo gutakaza umwanya tawe tosobeza cyo konona tawe sononga ndagisezeye nakirayira ngomba nkorane nawe nifunukana uhaye ubugingo bwanjye nakupasa umoyo umuntu yumva azosenga n'iryo sengesho wamenavira kutitinga pepele pamoja nageterura ukazenga hapfukame akwere kusogora kwa dusaba imbabazi ipepe hanyuma dushyizeho ubugingo bwacu Imana kuso umoyo wako kupasire ukaba utabyumva ntutse nakisusi veye mu mutima usikweye kugira ngo iguhe ikintu nuko umucumba kuti mulungu kupasa ikintu ukumva n'ubwenge bwawe ko bucumba nanzeru zako ukumva ko wemeranije n'ijambo ry'Imana ukomere na mawe ya Mulungu kuko Imana kugira ngo ikore kuti mulungu aseleze ubwenge bwacu bwemeranya n'ijambo ry'Imana uzadutima ukomere mawe haleluya amen kugira ngo tubasengere ikuna tikupepele mugize neza bene data wositakwino mbale ya Imana ibahezagiye yabasaba umuntu wese yisengere umuntu wese apfukamye atangure gusenga ubwire Imana ati Mana mbabarira haleluya imyanya nataye imyanya nasinziriye no kuyamusinzira
mwese. Peperani nose. Nimusenge mwese. Peperani nose. Umwe wese nasenge. Alianza tokea. Igiri bakoreshe. Urubapula Haleluya. Amen. Imana igiri bakoreshe. Urubapula kusenzele. Yakubwiye ku bugingo bwanyu. Anagamba umoyo wanu. Nimukanguke. Ati utauke. Imana igiri bakoreshe. Urubapula kusenzele. Imana igiri bakoreshe. Urubapula kusenzele. Si muri Zambia gusa. Siku zambi ya tabe. No mu bindi bihugu. Haleluya. Yesu wewe. Haleluya. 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 Yewe Yesu. Haleluya. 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 Yesu abambike. Yesu abahindure. Yesu abasange. Haleluya. Amen. Muvyeyi wacu umurongozi wa kabiri Tidate amakoro akiri agira abasenge kuti ayaya. Haleluya. Namwe mwiyuguruwe. Imana ibakoreko. Imana ibasange. Amen. Haleluya. Isembere. Haleluya. Yehova zikomo chikwa changu Haleluya. wachikumbukira ndipo mwakumbukira bana Yesu urakoze. onani bomu wakwera pamaso Oh, haleluya. bomu wakwerera Yehova ni kupepesa pachitire chifundo mubaherese ndipo mwazi wa Yesu uboneke pa iyo. Amen. Bakurukireni mu ntawi yonse mu banataya. Amen. Uwononga kusasebenzera inu babwera pamaso panu bagome Yehova. Amen. tubanashita chimo ndipo bapempa mu bayerese. Haleluya. Basuke ni Yehova batosereni mwano Amen. Amen. batosereni Kristo. Amen. Haleluya. Mwana wa Taira Amen. kama kwera pamaso panu basuke nditu mwazi wa Yesu uoneke pa iyo ndio balandire kifundo n'ikisomo cyane kikale nawo bategezo kalangati bana bantu bakuti munabarenge mu kifanizo cyane kuti bakasebenze ishito ya bwiza ishito ya bwiza. Haleluya. Haleluya. Ni muzina na Yesu Kristo wandayikiamika. Amen. Kubera dusangiye umuryango. Kubera dusangiye umuryango nawe. Bakakutitira mu family ngose Muhaguruke. muyimirire Muhaguruke. imirirane Muhaguruke. imirirane Tugomba dusubire tubahike ukuboko. Tugomba dusubire tubahe ukuboko. tunatsikupaseni kwanja Tubature ko gukoreshwa n'Imana. kigambe ko zose Tugomba tubature ko Imana izobakoresha. tunatirankure Izobakoresha ibirenge ivyo dukoresheje mu izina rya Yesu. akusebenzeze zomwe aratisebenzeze Umukozi w'Imana kwegereye mutumika mungati akundendera ukuboko mupase kwanja muhejeje kuduha ukuboko muca muhagarara ngaha. Muca muhagarara ngaha. muzayimirira pano Muhejeje kuduha ukuboko muhejeje genda hagarara harya. ngata upasa kwanja uzayimirira Umukozi w'Imana tugira tubature ko ngo Imana ibakoresha. shifuna kigambe palime ku Imana ibakoresha. Mungu akusebenzeze Rero umwe wese uwo yegereye mu ikiganza Yesu amwepa abakozi b'Imana tubakore kw'ivyo Imana ibakoresha. Mungu akusebenzeze Imana igukoresha. Mungu akusebenzeze Imana igukoresha. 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 Haleluya. Imana igukoresha. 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 Haleluya. Imana igukoresha. Imana igukoresha. Imana igukoresha. Amen. Imana igukoresha. Amen. Haleluya. Imana igukoresha. Imana igukoresha. Imana igukoresha. Nica bwino
kusebenzera Mulungu nicyabwino nicyabwino kusebenzera Mulungu nicyabwino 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 kusebenzera Mulungu nicyabwino Imani wa